Короче, достар, осы видеоны так конца қараңыздар. Өйткені қазір дейтін бізде мынау мұзды су шелекті, бір шелек суды дука либо мен үстімізге құятын боламыз. Әрине, видеоны так конца көріңіздер, соңында міндетті түрде құямыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыздар, достар. Короче, достар, бүгінгі біздің видеода менің қарсыласым Дука бауырымыз қомақта. Что там, ассамыз ба? Қара. Короче, бүгін Дука екеуміздің шәкірттеріміз бір-бірімен телефонмен SNS ойнайтын болады. Ал ұтылған ойыншының тренері далада қалып жауап тұр, мұздай суға түсетін болады. Ендеше, дайындала бер. Ladies and gentlemen, бүгін менің ученигім кел сахнаға. Билет бізде. Короче, ассалаумағалейкум. Төрт дүрткін дүркін SNS королі. Бірақ рейтинг ойнамайды, но SNS-тен айырады. Мен бұған сенем. Жеңіп тұсайды, мен үмітімді ақтайды деп ойлаймын. Бұйырса. Ал менің шәкіртім Зефрикс палуан. Футбол емес. Енді SNS. SNS болса телефон бар, футбол. Жоқ. Мен дайын, мына тастай сал. Жоқ. Короче, футболдан айыр жүр, аяқпен, ал қолмен SNS айырады. Так что, ал бізде face to face кел. Сен саған жоқ. Отырғы сәк білесіңдер. Тренер мына жерде тұр. Ұстап тұр. Ұржөрмесін. Давай. Левый. Давай. Көз қарайбыз. Қарасай. Мен барып берейін ба? Көрмедің, не сөйлесің? Бірге қарайық. Давай. Тағал, тоқтансыңдар. Давай. Тағалсай көрмедің. Тұрады, левый. Тұрады, левый. Тұрады, левый. Күрме. Давай, давай. Тағал. Короче, достар, дәл осындай көңілмен біз видеоны бастаймыз. Ал сіз дәл қазір каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. И және де артта тұрған менің достарыма да тіркелуді ұмытпаңыздар. Ендеше қызықты видеомызды бастаймыз. Кеттік. Е, достар, бізде далада қазір қар болып жатыр, қыс прям. Ал достар, мінекей біздің ойын басталды. Мынау бізде Дуканың аккаунтымен бізде Зефрикс Палуан ойнап жатыр. Мінекей достар, бізде Дука Палуан өзінің Мэпл атты игрогымен мінекей ойын басталды. И бізде ой бо. Жетпеп жат. Е, ма, Дука? Ей, жерсей қолды. Суға түспейсің ба не, Дука енді? Е, ничего. Алда әлі раунд бар. Мен емес, сен сөзің. Шанастырма? Қой, қаз. Юпикпен ойнап ала ма еді? Чисті. Чисті брок қой, брок. Чисті брок па, айтпайсың ба? Давай ал. И дравашын алды. Яқта мэфл палуан. Давай, сенем саған. Дука отыр. Не ұмытсам ба еді? Бәне мен аңғырсыз болған. Ой, не ұмытсыз болған. Дука қаз, сен суға түсірім көресің ол. Қарай ау. Давай. Ал сен? Егер қазір ше мэфл ұтып кететін болса, мен түсем суға. Ойбай. Ал бізде далада қар. Ешкім түскен қалап отыр. Иә, қарап отырмын. Ал бізде давай, Зев, давай. Давай, абайла. Чувствуйтесь, үйрене алмайтын. Телефон менікі емес, өмір бұл телефонда ойнап жүр. Ал мына бізде Мэпл. Мэпл қанекі Рашқа барам екен, Мэпл. Мінекей Мэпл жақындауда уже. Мэпл, шайна, же. Айдай. Құлағынан тістесейші. Ой. Мен мистер жаман болады, достар. Қабызды Зефрикстің кінен көрейік. Давай, Зеф. Ба, мене пинг. Давай, Зеф, пайдалан көрек. Осында пайдалану көрек, достар. Қайдасын. Пинг ойды етші, но. Давай. Ай. Сәл қал. Ай. Дейін келесі алшы. Йо, майна, зажим шеге кім, брат. Мика, стела қалып бет. Пияқ, қой. Ёй! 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 Ба, ал кеттің ба не? Екі нөл ғой, мен суға түрінде атым ба? Брат, нағым емделі деді ғол. Ничо. Сенбе көрдің ба? Жауыңа сенбе. Ма, Дука мынаған ақшы көріп қойған, яры. Сенбе. Жиді, шайна. Давай. Арман зат. Тоже меня, сама мискрик потер мен де Арман. Ничего. Камбэк сетинге прям сендім, давай. Ухта. Камбэк исмене шықпайды ғой. 3-0 болса, всё тогда. Алиш, Арман түсет суға. Е, Асана, қалай камбэктің арқасында келгенді ұмытып қалдың ғой деймін, Дука, я. Так что, мен бірақ бұл жерде телефон кетіп жатыр ғой енді. Давай. Атам ойымда мен, Дука, Арман. Давай. Білем, сенемін саған, давай. Бағым сау ойнаймын. Давай. Мен мұздай су қалай болады екен,
жылысу деп те айтпаппын да мен. Сол жылысу деп те айтпаппын же. Йома. Достар, дәл қазір сіздер кім ұтады деп ойлайсыздар, міндетті түрде жазып кетіңдер. Эй, ой-ой-ой. Давай. Давай, брат. Ах, ай, апасын. Ой-ой, хорош. Давай, давай. Давай, до конца. Бергел. Жим. Тукан суға түсірем, бергел. Давай, раунд ала бер. Қарама. Мисклик жаман болып отыр, но нормаль. Ё-моё, мен дату стенка қоя алмай отырып. Вот. Отасың, отасың. Вот болған сен телефон слабый екен, просто тука. Давай, өзіңе сен. Вот, біздің де Алишина шам. Бука, ашисима телефон бер қойғанда чувствительдісін жаман ба, вообще суға түсіп кетін аралтып. Ох, ебать. Хорош. Ничего, ничего. Раз, бірақ раунд. Хорош, хорош. Басқа алдың ба? Басқа я. Ха, лучше. Бір раунд ешерсе өзгерді ойымда, сенімді болдысың. Тек асықпай ойнап, қолың терлеп кетпесін, түсін ба? Әкөрінбе ұшы, бір раунд алып, қорқып аны. Мотивация бір, мысалы мотивация бермей қойын, ұрт тұрған шығар, ә? Ұрт тұрған, ұрт тұрған, Дука түсірейік та. Мен не істейсіңдер, түсіріп ауырып қап. Дука қалай болды? Мен ауырмаймын, ә? Сен ауырмай. Мен ауырмаймын. Сен ауырмайсың. Мұзай суға түскен қалай болады? Менің бұрын Атырауға келгенде де суға түскен ол, Атырауға келді. Е, ма онда болды ғой. Осы жолы түсірмейміз, осы жолы түсірмейміз. Е, ма Алиш қорға батыр чата. Давай. Мен түсіп кетпейінші? Осындай видео. Короче, осындай видеоны ұйымдастырып тұрып, өзім түсіп кетсем бәле ма, ема? Давай. Түсіруге тырысам мен нормал. Давай, до конца. Так, мам, сәл стенка қою қиынырақ болады тұр, потому что түсіндің бір өрші. Мен аккаунтым емес. Ай, ай, шо за перелет? Александр, тату стенка қоя алмай тұрмын, екен ұшып кен. Өзімді ше бір Free Fire ене келген бала сияқты сезініп отырмын. Е, қой, олар өйтіп жүрмейді. А, зажим болмайды, ә? Жоқ. Ойбай. Білмейді, значит, мә, Дука тұстап. Айшин, мы ашпалды. Дука, тренеріңе ұқсама, мэфл. Э, брат, екі дышқады. Хорош! Сөз-сөз-сөз атқан жоқ қой. Атпадың сен дәрі бұл. Екі дышқа, көрті. Бұнде пинк, бірақ менде пинк қой. Содан, я, екі болып естілген ғой. Сол ғой, атақ. Тексереміз видеодан кейін. Я, видеодан көресіңдер. Болды, отсын екі құрсын. Көрсетпе видеоны. Құрсай бұл. Сен батырмасын видеодан ғой? Давай. Мен стенгам қалай тұратын мұтық қалған ба, дата Free Fire-ға кірмей келді соншалық. Қалай еді еші өстің кіп осылай? Бірінші үтші. Маған қарап тұр. Атамыз. Мен телефон жүрмесін, олады білесім ба? Мен мынау таза телефончик. Каз алу мүмкін. Телефончик бірақ вообще ойнамайды десе. Иә, аяқ мұны үйтті. Қана анасында футбол емес, анасында Free Fire ойнап тұру керек. Иә, сол. Денсаулыққа пайдалы дейді Free Fire. Қолға пайдалы. Ей, татыр, ар кім? Көрін ба, сен каждый насырый деген сайын қорқып отырған. Давай, делай. Оху-ху-ху-ху. Ее, маған айтты, прям жестко ойын кетіп отыр ал. Эй, Арсен, атты тұрыпш. Ее, маған. Просто сен неге деші, мен аяқта хутын ұстап отырмын, ат көрем. Брат, давай бір жолы дұрыстап осай. Брат, ұмытып қалған мен дұрыс түсінбей отырмын. Дука, ат деп отыр мына жақтан. А? Күтамайын дейді. На, жиет көрсе. Тұт, атпай, брат, сен ондай адам кесіліп. А, өлтірген соң басына отырып тұр. Да? Кеттік ал. Эмоция жасап. Достар, арман суға түсірмеу керек па? Ай, бай. Есеп екідегі хорош! Брат, 3-2 камбэк. Чё там? Эй, дуга насырайын түскөт. Фора, брат, фора, фора. Қандай фора босаш? 2-3 болды ғойш. Болды, бір раунд отсам болды ғой, білесің ба? Бір раунд отсам болды, ема, абайлашы. 3-3 болғанбасыншы, абайлашы. 3-3 деген санды білмейді жігіттер. Давай, давай. Делай. Найнарайын тука, настроениең түспесін, әлі бақыт толып кетесің. Жақта кездесу. Сен керек емессің.
семьяға мен саған керек емеспін. Сен вообще қоймасаң. Сажымай. Ей, мына сажымай деп жатыр. Е, стукач құрыр. Кет, а? Сажымай деп жатыр. Бигл чекай, брат. Ал. Давай рандом болсын, берш. Айш нормально қимылдап қойды екен, пайда пикашинг деп айтпайсың ба? Бір телефонмен бұрын ойнап жүрген сияқты. Тихаря ойнап жүр ау осы негізі. Осындай видеоларды не қып қалмайын деп, ем ана пинг айон болып отыр ғой, ә? Не ғой? Интернет қой. Азев 3-те 3 болып қалмасын іштеуім. Ай, болмайды, уайымдама. Ай, давай, что-то мен айтқаным келіп отқан жоқ, давай 4-3 айырпаш, ема. Соңғы раунд, ойлашы, соңғы раунд. Ема дуга. Суға кім түсет? Брат, тоқта, тоқта, 999. О, бері кет. Ема суға кім түсет екен ал. Кет, басына түсек. Ема, уже. Зажимай кетті. Мә, стенка алмай қалдым. Ема, стенка давай. Не наши проблемы. Ой, о. Брат, давай, бетек. Честно болсын, 3 стенка қоям, соның ішіне атсамыз. Давай ма? Давай. Біреу, екеу, үшеу. Бол, арғы ең соңғы стенгаға бар. Давай, делай. Давай, мен саған сенем. Давай, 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 денеге аласал. Е, күресі. Давай. Давай. Ай, ёп, тыгынык, без прикатит Давай, хару! Залитик, ема, лучший! Реванш. Хорош! Зажим! Какой зажим, бро? Ема, Зев! Хорош, Зев! Красавчик, сухаться, Дима! Честно, честно, вот тело... Джанем, вот и вымер, киноват тоже, ребят, че, ёбас! Реванш, а ну зажим уйдет, я жақсы, брат, только тесон не чесон. Короче, біз жаңа... Ема, короче, біз жаңа таңдаған кезі, Дука өз айтты, мейфл далам деді, короче. Былай айтыр. Дука өз айтты, мейфл далам деді, ема. Жо, брат, пойди, алып беретінем, көрмін, тело. Зажим айтты, сөт. Ема, достар. Короче, достар, енді қазір біз балаға барамыз, Дуканы суға түсіретін боламыз. Короче, нандай шелегал водка, осыған су құйып, бәнекі Дукабай түсіреміз, е, Дукабай қалай. Не, ұтылып қалдың. Нормально, брат, нормально. Жеңілсіз, жеңіл. Нормально. Ема, достар, короче, Дука ұтылды. Дала қар, мәріні, сұста. Бір шелег су. Бергел, брат, хотя бы ағашқа пайдаң тілесін, хотя бы өзің айтып болмыз ғой деп. Яна қазы бұл түсім ол? Ағашқа пайдан дейсін. Бұл шықса мағыл ғош. Не істей мен? Ана жерге тұрсай сәл сәл. Ана жерге тұрсай. Ема. Так, енді... Ойнамай мен деш. Енді әсеніз ойнамау керек. Шәкіртімді насау бенді. Вот аяма оян болды ғой? Жосыз контент ал. Ол үшін дәл қазір каналға тіркеліп лайк бол. Үстіне жүрдің қуаты ма? Құя салам ба? Прям болмай айттық қой. Тиктоктағыдай. Бағдар жөнінде де жайдырайын ба? Давай. Ал достар, короче, канал тіркеліп лайк басып отырсаңыз, ал. Кеттік. Үш. Ема, брат, жүр, үйге кір. Қашып жүгір. Бол, бол. Ема, брат. Жүгіргің кеп тұрған жоқ қой. Қарап қарсай. Қолымға сарып жүрші. Айтты, ё, ой, осын қырылдаш. Ё. Йоу, давай, брат. Все, короче, если дел вас на контент, что мы не делаем канал, так я лайк посмотрю. Даже всем бригу анарки, жем, да, дука, всем пока, чао.